Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Halo teman-teman semua, apa kabar? Semoga dalam keadaan sehat selalu. Pada kesempatan kali ini saya memperlihatkan hasil pemasangan sektor bilet S10 dengan srot BMW OLD yang 3 in dan setelan elektrik di belakang bagian atas, khususnya karena di samping katanya mentok. Nah, seperti ini hasil tampilan depannya. Ini dengan proyektor bilet S10, kelihatan casing warna birunya, ciri khas bilet S10, dan srot BMW OLD yang 3 in. Ini semuanya tidak PNP untuk srotnya, akan tapi ini dicowak sesuai diameter bagian casing Proji. Nah, untuk bagian belakangnya nih, soket electric levelingnya, dan electric levelingnya saya taruh di atas karena ternyata bagian samping mentok bagian cover belakang yang berdudukan bracket plat nomor. Nah, saya memutuskan bikin lagi yang bikin ditaruh di atas motor electric levelingnya. Nah, seperti ini kelihatan dari samping. Untuk lampu alisnya pakai satu mode neon flag, dan untuk devilnya pakai warna merah. Jadi lampu alisnya warna merah, devilnya warna merah, kemudian angel S nya warna putih. Oke, sekarang kita tes nyala angel S nya lampu devilnya dan lampu alisnya. Nah, seperti inilah hasil lampu utama, lampu senjanya nyala. Ini untuk lampu devil, lampu angel S, dan lampu alis. Jadi dominan ke warna merahnya, yang warna putihnya hanya angel S nya saja. Lampu alis satu mode atau neon flag, dan untuk devilnya pakai 360, srotnya pakai BMW All yang 3 inch. Sekarang kita tes lampu utamanya beserta electric levelingnya. Kita lihat dari depan dulu. Nah, ini untuk lampu utamanya nyala, berfungsi normal, dan lampu jauhnya juga berfungsi normal. Sekarang kita tes lihat dari belakang reflektornya. Nah, ini untuk lampu utamanya. Nah, ini lampu dekatnya. Sekarang kita tes lampu jauhnya. Oke, lampu jauhnya berfungsi. Sekarang tinggal kita tes electric levelingnya. Naik. Turun. Naik. Turun. Turun. Naik. Turun. Oke, segini dulu. Semoga bisa buat referensi dan semoga bermanfaat. Khususnya teman-teman pemula, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.